Achonthang Jim Ngunyaona kapi lairikli mathālāk kahaiya laa semma kazanga. Chi nathumli leishi sāda hi pāshokmingaiya, kala chiwui thili hi pābu. Ina ishi chairman na nathumli pāngman chi sāmiranu. Ina hi Shepshi tui kala Tangkhul tui manālaga pākahai sāga. To Yorla, one who has found a new home. Yorla, shim kathar samphangkahaiya nathumbing. My daughter, iwui naongalāva, it was our destiny to raise you. Nali rarkā khangasak nganao kakā iwui atazanna, and your destiny to end up where you belong. Kala nana somkasang pākhalei nawui khangasā, nawui atazanna. How long is your journey? Nawui songzā kayākha sāngkhala? And how big is your luggage? Nawui otrom kayākha hakkhala? How much of home you can carry? Nana shimwui kayākha pungkashapra do? We will pack you the finest pork ham and yam. Ithumna nali phāmeikap kajiya hoksā mirin kala hangkopai rongsanmingaiya. The long beans and lemon basil seed, ayok lathei kala yongva athāla, to grow and watch seasons in flower pot. Awonkhongli kharda, zur, kan mateila yangmi khavai. If we could, ithumna sāpainishi kajiya, we would pack you the mountains cold. Kaphungwui khangkui chila rongsanmingai chang. So harsh, it cracks even a child's face. Khamarak chi, naowui amaila kailāka. To remind you, phaningung khavai, living has never been easy. Ringkakā rarkakā chi mapailāk sāmako. You will never have to climb this ravine again. Nana kongra khorchokwui amai hi mayākluimara. Or watch your children leave home for school. Kala naona worshimwui vang shim eina shokkahai chi mangshanluimara. So young, nganuizon eina, never staying, mapamlākla, permanently parting, mapakchang mapaklākho. But you will yearn for cuckoo's song. Kha nana koktui khon, koktuina laa kasā chi ningli khonrakho. And when your children leave home, kala nawui naona shimwui eina kashok tharan, you will think of us even more. Nana ithumli chungmeida ningungko. So if we could, chiwui vang eina, ithumna sāpainishi kajiva, we would wrap the memory of this land. Ithumwui ngaleiwui ningphung rongsanmingai chang. On plantain leaves, motheingali, and pray it stay young. Seihā sāda nganaoching khavai, always probing, ngathingchingda, always belonging, ithumwui ngasāchingda. Ningshishihaira, nathumna hili rākhamei vang, ithum saikorana pāngkhuiya. Ara, ina ishiwui kashipaiya chairman, Ojā Chairman Rangnamli stage vākokada pānglan sāmingaiya. Kala pānglan sākahai thili, ithumli Yorlabingna athumwui presentation sāmiki leikhalei chila tamkhuimina rao ishi. Chao, saikorana pāngmisi, ningshishihaira, kala ningsoda, Yorlabing ya atam chi chikam yaoda. Ili kazip kahaiya leishiya naobing. On On behalf of the Yola, ithumli ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokdalei. Hithāda ithumli leishilāk eina invite sākhami, welcome sākhami hi, it's a great honor and joy for us. Ithum Yolawui mirin hi challenging sālāka. Yur chak khangateiwui culture adopt kasā kaji hi struggle la kachungkha sākapamma. Kha chithālala ithumwui vang tamkhui shukhui khavai leisākapamma. Ithumwui ningla phākahai ngasaka. Arui ithumna, ithum thāda lai lam thālāk eina ngalunglaga, katam masamphangmana kha ithumna, nathumwui mangāli laa akha present sāngaiya. Laa hi Aruramli leikashi phaningkhaung, ningkhamayung, chālu katā laana. Laa hi eina Aruramli tribute sādalei, nathumnala khanganāmi.